teman-teman, kita akan merakit mesin pompa otomatis. Peralatannya adalah dinamo yang disambungkan ke klem dan kasih selang dan kasih tuh. Dan ini adalah adaptor yang disambungkan ke adaptornya 12 DC ya kawan-kawan. Ini adalah alat cuci motor steam yang otomatis ya kawan-kawan. Mari kita coba. Ini adalah alat otomatis untuk cuci motor. Kita bisa putar. Ketika otomatis ini itu akan mati sendiri ya kawan-kawan. Udah mati sendiri kawan-kawan.